Ja, dit is kwam. Kulturu Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 8802940 of 0613838750. Tot dan! A kulturu again. Nanga moni yu kan bai wan oso, ma yu no man bai a firi fu firi na oso altijd. Moni yu kan bai wan oloisi, ma nanga srefi moni dati bribi mi, yu no man bai de tijd. Moni yu kan pai fu yu safety, ma nanga srefi moni dati no garandeer veiligheid. Moni yu kan bai wan datra, ma nanga srefi moni dati bribi mi, no man bai gezondheid. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Kulturu TV Open Mic. Welkom in switi Sranan, 17e rijkste land van de wereld. Un sidon nanga Thomas Mayes. Ei, nanga langa ten un sidon nanga a man dya baka. Èn san wi toch altijd e go na a youth. Aksi a youth fan taki boi, fa den sani e sidon srefi. Èn na vakantie. Thomas, un breiti fu abi baka, fa den dei waka, fa ala sani e waka. Ja, ja, ja. Goedemorgen, goedemorgen Suriname. Goedemorgen van mijn kant uit. A sani e go, ma a kondre no e drai. Yu sabi, anga den situatie ini a kondre nownow dya, yu e si taki wan lo sani e waka bruya bruya. Sensi den man skosi don, Bouta ben pori a sani kba. Dus Venetiaan ben prani a bon. Un kweki kweki a bon, a bon kon Wijdenbosch kon, a piki ala den froktu fu a bon puru. Un drai drai. Den man drai feni kon baka, a suku fu seti seti en baka, poti wantu mest gi a bon, poti watra. A bon ben bigin gro moi. Den sma feni taki no, meki Bouta kon, kon luku san o du anga a bon. Bouta kon, a man seki a bon, puru ala den blad fu a bon trowe, piki ala den froktu puru. Santokhi feni taki a bo seti a bon. Un tyari a man kon, un gi a man a bon baka now. A man nanga Brunswijk, den man puru ala den basi fu a bon, bigin fali a bon nownow, dus a bon o fadon. Ma winsi a bon fadon, a siri de ete, un kibri a siri poti leti dya ini un saka. Dus te den man kba fali a bon trowe, dan un o prani a bon baka èn dan un o sorgu tak' a bon gro kon bigi èn gi froktu baka. Ya man. Na wan apart sortu big up yu gi NPS drape, yu sabi tok. Den man sa seti a bon poti. Ma un gi NPS, NPS kon abi a scepter drape over onderwijs. Èn omeni man e bari fu a onderwijs, a youth, a siri sani drape eigenlijk. A jeugd fu tamara, a toekomst fu tamara. San yu sa srefi drape, yongu? A sani no e waka ini a onderwijs. No, kon taki a partij NPS a no wan slecht partij. Ma a NPS fu toen nanga NPS fu now a no wan nownow. A man san e drai a tiki fu NPS nownow, a man slapu. Èn NPS ben kisi a tiki fu drai a onderwijs ondro wan vrouw, yu kan taki wan oma. Mi ben kari a vrouw oma toentertijd di den ben poti en leki minister. Ala sma ben fal mi an taki ya, a vrouw abi ervaring. Mi ben taki nee, o te yu o gi wan yongu wan a kans fu kon implementeri wan nyun sani nanga vers denki. Den sma ben ligeri, ma nownow luku san a sma du anga onderwijs. A heri onderwijssysteem fu nownow bruya. Den man e meki pikin tron drop-outs sondro fu den wani. Èn yu san mus de, san abi a faciliterende rol fu meki pikin go na skoro, taki leerplicht, e puru pikin na skoro gewoon zomaar. A no kan toch, a sma pori a onderwijs. Èn now a sma e go sidon dape, den sma no e taki neks. Ma mi ben taigi den tak' a sani san a vrouw disi wani tyari kon dya, a o pori a onderwijs. Yu no kan gewoon blam, dan yu e verander wan sani ini wan hit, dan a sma e taki hij heeft 2 miljard nodig. Ma yu no abi a moni, ma yu wani verander a sani. Fa yu o du en? Now, unsrefi kon si baka wantu yari san a vrouw du. A no mi e taki, heri Sranan e si nownow. Ya. Dus eigenlijk a heri systeem fout nownow de, want un si tak' ori kon, a man di taki fan tak' boi, wi o go doro nanga a systeem. A man feni tak' moni prati, moni geef uit ba, omeni miljoen geef uit ba, a man no man stop a systeem. No, a sani san ori mus du, èn mi ben taigi wan leisi kba, wi abi soso domo econoom ini a kondre dya. Omdat skoro, yu no e go na skoro fu go leri koni. Skoro, yu e go na skoro fu go onderwijs yusrefi, fu go leri wan sani èn sabi wan sani. A no abi winsi yu abi bachelor of yu go na sortu universiteit. A koni san wan sma abi ini en ede, yu no man go leri na skoro. Èn dati mi e probeer fu leg a samenleving disi uit. Tak' no meki sma kon low unu moro tak' ai, en na professor of sani disi. A sani san ori mus du nownow de, na stop nanga a heri sani disi èn meki a oud systeem drai normaal go doro. Want yu no e sabi moro te den pikin de na VOJ, o te den de na VOS, of o te den de na middelbaar, of o te den go na hei skoro nanga ini fu en. Yu no man ferstan sani dati moro, a heri sani dati kon bruya. Dus nownow san den mus du, meki den libi a oud systeem bigin wroko baka normaal. Dan baka dati dan den luku stapsgewijs fa den verander a sani baka fu kon tapu a nyun systeem. Want yu no man verander wan heri kondre, dan yu no abi infrastructuur. Yu no abi pasi, den distrikten fu yu no verbind. Yu no abi grip na a heri kondre fu yu. Soso Paramaribo e fika taki, soso Paramaribo wawan a sani e wroko. Dan a no bun. Den man mus stop nanga a sani, meki den man meki a oud systeem wroko even baka. Dan den man e luku stapsgewijs fa den man o verander a sani. Want efu yu luku ini a parlement, efu yu aksi mi, sinsi a sani e bigin, mi yere bun weinig fu den parlementariër fu NPS ini a tori disi. Den man no e lever nofo kritiek tapu en. Den man no ben de kritisch nofo tapu den minister di den man ben de ini a regering ete. Ya, omdat den man ben de ini a patu toch. Den man ben bereken taki den bo seti wan sortu nyun front baka. Ma terwijl a VHP no de nanga a sani dati. A VHP e luku taki, ei, VHP de ini oppositie omeni yari, dus den man no abi moni, a partij bo broko. Dus den man doro kba, dus den man kan luku fa den man kan nyan a moni bogobogo, taki a partij fu den kon stan baka. Dus taki winsi den man o nyan 20 yari oppositie baka, ma den man sabi taki, ei, un abi wan bagage. Dus na daarmee is VHP nu bezig. Den sani san VHP e taki nownow den o du, na switi tori den man e gi, den man no o du niks. 3 yari psa kba, mi ben taigi un, den man disi no o du niks. Sortu investering den man investeer ini den 3 yari dyaso? Sortu nyun sani den man meki? Sortu pasi den man asfalteer? Fu lapu wan pasi srefi den man no man lapu a pasi bun, den man e lapu a sani gruba gruba. Of den man e poti straattegel, a man e poti straattegel mindri a asfalt. Sortu skoro so wan man go fu kon tron minister? Dan te yu si den sani dati kba, dan yu mus sabi taki den tori san den man e gi nownow leki den man o abi woningbouw, den man taki den man o seti infrastructuur gi den sma san abi grondpapieren nanga den. Den man na lei den man e lei yere. Luku, sensi den man ston, den man no skribi bepaalde pasi ini Witboiti srefi den man no man krabu, den man no man hali gotro op, vuil ophalen, disi den normaal sani srefi den man no man du. Dan den man o taigi yu taki den man o seti nyun project. Dan yu so wan sma nanga yu krin ferstan, dan yu mus denki wan sani, wan lampu mus bron ini yu ede taki, ei, a sani disi toch a no o wroko. Want efu a bestaande san den man abi kba den man no man onderhoud, den man no man gi sorgu gi wan preti nyan gi sma srefi, dan yu kan si taki den man no o du den sani san den man e taki dape. Na gewoon propaganda den man e meki fu hori den sma sutu. Ai, kari den sma go even meki wan pikin ceremony, meki wan video taki ai, wi o meki pasi dya, tyari wantu poklijn. Baka dati yu o si baka taki den man puru ala den sani dati, den man no o yepi no wan sma. Omdat efu yu pikin san yu abi ini oso e kweki, dan wan man o taigi yu taki yere no, buurman, mi o leni yu a moni, ma yu mus gi den pikin fu yu weinig nyan, of trawan fu den no mus nyan. Dan yu o wroko nanga so wan man? Yu no man wroko nanga so wan man toch. Na dati IMF e du. IMF taki yere, wi o gi yu a moni fu yu stabiliseri yu economie, ma yu mus puru subsidie, yu mus puru disi èn dati. Èn dan den man e wroko, dan yu mus si taki so wan man kba no abi ferstan. Èn so wan man kba noiti kan lobi a pikin dati. Dus te nanga now san mi si, a kondre disi na soso bruya a o bruya gwe ini den dei. Èn un mus luku. A gersi leki wi e go ini wan situasi fu Bosje, yu sabi di den man, di Bosje ben bow a brugi go a Commewijne, dan wi e bari brood met brug. No wan brugi e go a Guyana. A no Commewijne, wi e taki about wan heri kondre, wan heri connect. Nickerie go a Guyana. Dus efu yu abi business fu du, Thomas, na Guyana yu kan go gewoon nanga wagi dadelijk. Fu go a Guyana nanga wagi, omdat, kon mi gi yu a tori moro bun. Efu yu e yere taki den man e wroko, kon un taki a wan presi, dan den man e verdien 1000 golu wan dei. Èn yu yere taki den man e wroko a wan tra presi èn den man e verdien 10 cent wan dei. Sortu wan fu den presi dape yu bo go? A eerste wan pe den man e verdien 1000 golu toch. Dus efu yu luku a vergelijking fu Frans Guyana nanga Guyana, yu si taki Frans Guyana, efu yu meki wan broki go dape, èn un abi connectie nanga Frans Guyana moro furu, want furu fu den sma, den diaspora fu dya na Frans Guyana dede. Èn den sma dati e tyari euro kon. Un kan handel nanga Frans Guyana, un kan tyari gruntu go seri dape. Un kan feni valuta kon ini a kondre. Ma dan san ede meki yu wani bow wan broki go a Guyana? San wi o go teki a Guyana tyari kon a Sranan? Mi de, mi sabi taki Guyana de krosbei nanga Venezuela nanga den tra kondre dati moro. Dus a cocaïne, yu sabi taki Furu fu den regeringsleider fu dyaso, wantu fu den man abi a ondrogron systeem. Èn na cocaïne den man wani go bai bunkopu fu tyari go fu Sranan na wan doorvoer land. Den man wani tyari a cocaïne via dape kon gi a bunkopu. Èn dus na daarom meki den man wani bron a broki. A broki no abi no wan nut gi a samenleving dyaso. Efu yu no man verbind den 10 districten fu san wi abi dyaso, toch, yu no man bow pikinpikin broki, yu no man bow. Dan yu wani bow wan broki fu 600 zoveel miljoen Amerikaanse dollar. Dan moni no de fu bai dresi. Moni no de fu pai datra. Moni no de fu meki ati-oso. Moni no de fu drai den ati-oso srefi san den man ben meki libi dyaso. Toch, moni no de fu drai den, moni no de fu subsidieer den sma ini a kondre fu a volk fu yu kan de gezond. Dan yu o meki wan broki fu 600 zoveel miljoen. Dan efu a Sranan bevolking e snapu nanga opo ai nanga opo mofo luku so a man. Ma en plus ook tu mi no e bribi taki a man o du a sani dati. Want a man no man sorgu gi onderwijs. A man no man sorgu tak' wan pasi asfalteer. Sinds den man disi kon sidon, wan nyun pasi srefi no meki ete. A enige sani san mi si den man e du, na poti wan lo toilet poti na Gosewijnenstrati. Creëer file. Na den sani dati wan mi e si den man e du, ma den sani san den man e taki dape, kande den man o start nanga a broki, meki wantu sani even, ma dati na fu teki a moni. Teki a 600, yu sabi den man e go nanga wan ceremonie sani taki, ai, wi o meki broki, a moni pai kba. Later te yu go luku, no wan broki no kon, a mi de 100%. Yu e tyari a sani waka leki a tori fu a politiebureau san den man poti drape na Skip, na ook tu tijdens Front den man naki a gebouw dati poti. A hoofdpolitiebureau san mus kon drape a Brasei fu na Skip. San no bow nooit, ma moni spen. Wan lo moni geef uit kba. Un sabi omeni broki san drape na Powakka dati sei, den sortu presi dati. Pe nooit a broki kon knapu, soso den paal den man hei. Ya, dus na so wan soortgelijk sani den man e du, luku. A moni fu a scoutbureau. Den sem man disi spen de helft fu a moni kba fu poti a gebouw leki fa a snapu dape. Nownow den sem man disi e kon feni tak' a broki, a oso no bun, den o broki en puru baka. Dan yu srefi, yu sani san yu ben du, dan now yu kon feni tak' a sani no bun moro, dan sanede meki yu ben du en toentertijd? Dati wani taki, na soso nyan den man disi e suku fa den kan nyan a moni. Na moni nomo un abi so leki 17e rijksland, tak' un e bow sani, dan un e meki den sani broko. Luku, Soesas drape yu abi wan gebouw, sport en jeugdzaken, san ben klari tu. Un ben abi den boto drape ini Saramaka kanaal san sungu gwe. Un tyari moni yere fu kon 17e rijksland, dan un e bari tak' un e pina. Yere, un tyari moni, a kondre disi, a kondre abi moni. Bogo bogo moni a kondre disi abi. Èn a moni san den man disi e nyan dyaso, un no mus skreki. Èn un no mus hati un ede tumsi tak' den man e nyan a moni disi. Want den kande efu mi kisi a gelegenheid fu seti a kondre disi kon, yu o si tak' na bun snel, omdat un abi den sani kba, den middelen, un abi den grondstoffen, un abi a mogelijkheid, un kan investeri bun snel fu kmopo uit a sani. Den moni san den man disi e nyan dyaso, na den moni san den man e go kreikrei gi Holland tak' of Wereldbank tak' un e pina, mi brada. Yu e pina ma yu abi kaw, sanede yu no e seri den kaw? Yu e pina ma yu abi gruntu, sanede yu no e seri den gruntu? Un abi ston, un abi udu, un abi grind, un abi grunwiri, a natuur, un e seri zuurstof. Sanede meki den man no wani voer a Saamaka vonnis uit? Omdat den man si tak' a moni san VN Wereldorganisatie o gi den sma san onderhoud a busi omeni yari, den sma o abi bogobogo moni. Na daarom meki den man no wani voer en. Luku, wan bepaalde groep ini a samenleving dya teki a heri kustvlakte. Na den man wawan e seri gron dyaso. Èn na dya un wani pikinso moro ontwikkeling de. Dus sma e kmopo a binnenland kon a foto dyaso fu kon teki wan pikin ontwikkeling dya, dan den man e seri gron gi un. Wan sani mi wani taigi den sma ini a binnenland, un no bai gron moro, un stop bai gron, want Sranan lai gron tumsi fu un e bai gron. Èn un no man bai gron tu. Yu mus bereken efu yu e wisi e kisi 1000 golu wan dei. Bereken a moni san yu o nyan nanga a moni san yu o bai wan gron. Yu no o man. Yu no o man bai gron, dus un stop bai gron. Te un si wan frei gron, un go a domein, aksi pe wan frei gron, dan un go occuperi en. Na mi seni un, un go teki en. Want te yu yere Holland e taki abra verover. Gado no saka kon dyaso a grontapu kon seri gron gi sma. Meki den kuli san abi omeni hectare, nanga wantu blakaman owktu. Meki den man taigi mi a ten san Gado gi den man a gron. Gado no gi no wan man gron dya. A gron de gi ala sma san de ini a grontapu dyaso mus libi tapu en. Dus na anga papira systeem den man e drai drai wantu sma. Mi brada, te yu go wroko wan moni fu yu, no go bai gron, go a domein, go a glits, go luku pe wan frei gron de, dan yu occuperi en, dan yu bow, dan yu tan tapu en. Te den man kon puru yu, dan yu feti nanga den. Na so a systeem e eis. Suma abi moro power e teki èn seri baka. Ma suma no abi power e beni en ede èn e bai. Dus a systeem dati, mi wani taigi a Sranan bevolking, un stop bai gron. Te un stop bai gron, dan un o si tak' furu fu den san e prei bigi ini a foto dyaso, den no man prei bigi moro, want den gron dya na un abi den. Èn un no furu so tak' winsi igi vijfde generatie san no gebore ete wan gron, toch ete Sranan ede bun bigi ete. Dus zomaar den man e bai gron. Ma efu yu abi wan gron, dan wan man kon gewoon, a man go bow en sani tapu en, a man occuperi en. Fa yu o du bow dati, efu na yu gron? O furu gron mi o abi, tak' mi e tan wan gron, èn mi abi honderden hectare ete, dan wan brada fu mi, ei, yu mus luku. A libi ini Sranan toch, yu mus go na binnenland. Efu yu wani luku san na harmonie, toch, dan yu mus go na binnenland, dan yu mus go luku fa un e libi dape. Tak' un libi dape omeni yari. Ma toch ete gron no e fuga sma fu bow oso dape. Yu mus luku fa den oso bow. Dape un no abi schutting. Tak' ai, a man disi, disi na mi grens, dati na mi grens. Un e libi ini a dorpu samen. Wi abi wan lampe, wan lampesi, pe un e wasi sani na liba, un abi wan kriki mofo pe un e wasi sani samen. Jaren gezamenlijk, a no tak' buurvrouw abi en wasbak, yu abi yu wasbak. Jaren. Èn wi abi wan krutu oso ini a dorpu. Èn wi e libi samen ini a dorpu. Èn wi e nyan busi samen. Yu no e si pe tak' ai, a man disi tapu wantu maripa bon nanga draadpaal poti dape of san. Den sani dati wi e kari harmonie. Efu yu wani si a lobi dati fu a kondre disi, yu mus go ini a binnenland. Dape yu mus go èn un abi en. A dei san mi o kisi a kans fu seti a kondre disi, omeni sma o skreki. Èn omeni wan wani kiri mi tu, omdat den man o si tak' mi o kon tapu bepaalde sani. Omdat efu yu luku a democratie nanga den communist. Yu kan taki communist bun moro democratie. Omdat communist e sori tak' un mus nyan samen. Behalve te yu e gebruik en gi overmacht, tak' ai, yu e tiberi trawan. Ma a communist e sori tak' un mus nyan samen. Ma a democratie e sori tak' yu abi yu sani na fu yu wawan. Toch? Èn yu mus go luku a binnenland, a levensstijl san un abi dape. Na wan sortu communistisch, un e nyan samen. Un e libi samen, a liba srefi, a no taki a man disi o go fisi dape, un e fisi na a liba samen. Èn a no sani fu wan yari of wan dei, sani san mi e taki dyaso. Na jaren, honderden yari, sensi di un go dape kba. Den sma fu mi sori mi, na samen un e nyan a busi, un e nyan a gron, un e libi a libi samen dape. Ma foto dya, den man disi leri un taki yu mus teki furu, dan yu e gi den man pikinso pikinso, dan den kon dan yu e hori den man leki slaaf. Mi e begrijp a systeem san yu e taki drape. Dya na wan nyan puru sani, nyan a tra man, monopolie systeem. Yu e druk a tra man fu yu kan kon gudu èn yu no e span efu a tra man e kon pina. Leki te yu e go suku wroko. Ini a foto a no gersi leki te yu go wroko gi wan man, a man e gi yu a moni fu yu kan kon uit nanga a libi nanga yu huishouding. Na busmoni eigenlijk den man e verdien ini a foto. Ya, precies. Te yu go wroko na wan presi èn yu mus luku, te yu go wroko na wan presi, den man o pai yu fu yu kan tan wroko dape, a man o meki berekening tapu yu, o langa a kan gebruik yu. Ma a man no meki berekening tapu yu taki a man kan gebruik yu fu yu kon vooruit. En daarom mi, sinds mi kba mi middelbare school, mi ben probeer fu go even na hbo, mi si taki a no lukt. Mi libi en, mi no e go wroko gi sma. Mi no go wroko gi EBS of mi go wroko gi wan bedrijf of so. Terwijl mi abi a capaciteit fu ben kan wroko gi wan fu den bedrijf dati. Mi ben wroko ook tu na Rosebel, ma mi libi a wroko. Omeni sma e aksi mi taki, yu abi son papira, sanede yu no e go wroko dape? Omdat mi, a denki san mi abi, a no wan denki fu go sidon heri dei e wroko gi wan man. A moni san a man o pai yu, yu no o kon vooruit nanga en. Fosi a koers sa 7, toch? 1 op 7. Dan mi meki wan berekening fu 40 yari. Dan mi si taki na te mi o tapu 64 yari, fosi mi o man bai wan fiets èn bai wan gron fu bow wan oso, dan yu o man tan so langa ini yu mama oso. Yu no man tan so langa te anga yu 70ste yari ini yu mama oso. Dus mi taki a systeem no wroko. Efu mi mus go sidon dape ini wan kantoor fu wroko gi wan sma, fu a man gebruik mi, a betre mi sidon na mi oso, dan mi du wan hustle, of mi creëer mi fasi fa mi kan kon na mi moni. Dus den sma san e wroko nownow, efu yu go wroko gi wan sma, a no winsi sortu wroko yu e du, winsi na schoolmaster, winsi na tuinwroko, winsi na oto yu e wasi, kari a moni san yu si taki yu kan kon vooruit, taki te yu go na oso yu wroko wan dei, yu kan bai brede gi yu pikin èn yu kan seti wan patu kon. Ma efu a man no wani pai yu, dan yu no verplicht fu wroko dape owktu. Dan yu libi a man. Te a man firi fu pai a moni san a wroko fu en e kosi, dan a o pai a wrokoman. Ma a samenleving fu dyaso, efu mi no wroko dan san mi o nyan? Yu e wroko ma yu no e nyan. Libi a wroko toch. Efu yu no wroko yu no o nyan, ma yu e wroko ma yu no e nyan. Dan yu mus libi a wroko toch. Dus te den sma disi e go wroko a wan presi, winsi a basi taigi den taki mi o gi yu 100 golu wan dei, den o krasi den ede, dan den o beni den ede, dan den o wroko. Yu no o wroko, gwe. Libi a wroko. Te yu gwe, a man srefi o si tak' a wani en zaak drai. Want stel je voor nownow, ala den arbeider fu Parbo taki ei, un wani so wan moni. Efu un no wani pai un dati, want a kondre kon diri, un no e wroko moro. Parbo no man meki biri. Zelfde met Fernandes, zelfde met al die bedrijven die hier draaien. Efu yu leki arbeider, a man, winsi na sibi yu e sibi a oso, yu taki ei, mi no e sibi en moro, a o tan doti, èn a man no wani a tan doti, dus a man o pai yu. Te a level hei, yu mus sorgu tak' a level fu yusrefi e kon hei tu. Winsi yu no go na skoro, want yu belangrijk. In dit land is een ieder even belangrijk. Yu si yusrefi e wroko gi 35 SRD wan yuru, wan salaris fu 6000 wan mun, yu o kom uit. Automatisch yu e si kba tak' yu no o kom uit. Dus mi, gi 100 golu per uur srefi mi no o go wroko. Mi no o wroko en. Ma 100 SRD wan yuru no sari. A no sari. Yu si leki a sari. Te mi bai, efu mi go a wenkri dya, mi bai wan blik Heineken na 70 SRD. Toch? Wan broodje beleg na 80 SRD. Wan kofi na 50 SRD. Èn san mi e taki dya na den pikin lagilagi presi. Efu yu go a den presi leki Noord, den terras dape, na 500 zoveel yu e pai gi wan brede. Wan eenvoudig brede nanga kip. Dus si misrefi fu go wroko 100 SRD per uur, mi no e si en. Ma dan wi o kon tapu a taki, Cedric, armoede is een keus. Yu no wroko gi a 100, tra sma e teki a 35 SRD wan yuru. Tra man e teki a koopkrachtversterking go gokken. Tra man e teki a kinderbijslag fu bai a weave of go gokken. Fa yu si en srefi, fa yu si a uitspraak fu Cedric van Samson, te a man meki wan uitspraak leki armoede is een keus? Yere, Cedric van Samson, un no man neem a man kwalijk tak' a man don. Dus fa a man don so, un no man neem a man kwalijk so tak' a man don. Ma a man mus ben kan denki owktu te a man e meki bepaalde uitspraken tak' a no a man wawan de ini a samenleving. Èn ala man no man du en leki fa yu du en. Toch? A no ala man ben meki fu man go na skoro. Efu ala man go na skoro, kon koni, kon abi omeni hei papira, dan suma o puru den doti tapu strati? Dan suma o de o wasi den wagi fu den sma? Suma o de schoonmaakster? Of fa den man e kari en, interieurverzorgster of verzorger? Suma o de den sani dati? Dus un mus leri ini a kondre dya fu warderi ibriwan man fu san a e du. Cedric van Samson abi wan probleem tak' a man don. Èn tak' a man don, un no man puru a don uit a man. Èn a skoro, den skoro san a man go owktu, a man don, a man, eigenlijk a man no ben mus go na den skoro san den seni en go. So wan man, yu mus luku, a no ala sma koni na fasi. Bepaalde sma mus go na wan nijverheidsschool. A man ben mus go na wan nijverheidsschool, a man ben mus go leri wan vak fu bijvoorbeeld tron, kon un taki monteur of du wan sani, dan a man wroko na wan presi. A man no de, a ede fu a man no bradi sari fu go de ini bigi oso fu kondre e meki bepaalde don uitspraken. Èn mi no e neem a man kwalijk, ma mi e neem den sma kwalijk san stem tapu a man. Omdat efu yu no stem tapu a man, luku Abdul, fa den kari a man nen baka, di fu ND, no, a fu NDP toch? Abdul a man nen, no? Abdul, mi no fergiti a tra nen, a fesi nen fu a man. Abdul a man nen, Amzat Abdul. A man kisi 117 stem na a afgelopen verkiezing toch? Omdat a man ben tan e meki wan lo don uitspraken ini a assemblee. Bigi oso fu kondre a no sani pe yu e meki wetten gi a samenleving, a no plei plei sani. Toch tak' a Cedric van Samson disi e go meki, a no blunder e go meki den sortu rommel disi san a man e meki dape. Na sani fu kari a man kon puru dape èn yagi en direct puru uit a oso, want a man no de geschikt. Efu ben poti wan pikinnengre fu 5 yari dape srefi, a bo meki wan moro bun uitspraak. Yu no kan fight den sma san poti yu dape gi den sma san yu taki yu e go wroko gi. Yu no kan du a sani dati. Efu yu taki yu e wroko gi mi, dan mi poti yu dape, dan fa yu kan fight mi? So yu mus si tak' a man disi e feti gi VHP, a man e feti gi wan Santokhi, a man e feti gi VHP, omdat den man gi a man wan lo moni, den man gi a man wan lo posisi. A man e meki en moni nownow, a man e si leki a man bun moro den tra sma ini a kondre. Dus na dati na a problem fu a man nownow. Yu e si leki a sociaal gevoel fu a man, a man ben de nanga gemeenschap last totaal, fu a man fu kon begrijp ini so situatie a kondre de nanga den sma. Ya, den man e taki wan sani fu brainwash toch. Yu no wasi a brain fu a man. Puru a brain fu a man, dan un wasi en. Dan un reset en. Dan un bo du dati, ma wan sma, yu no man meki a man tron wan tra sma. Dus a man, un mus gi a man wan tra posisi ini a samenleving. Èn dati den sma o bepaal 2025. Ma san yu si srefi nanga a casino, a bet toritori ini Sranan? Fu yu go ala plan, ala wenkri abi wan betkantoor now, yu kan bai yu top-up, yu kan go plei yu online casino game, yu kan bet tapu yu telefoon. Nanga pikinnengre srefi, den yutman srefi, efu yu luku tapu den skoro, moro minder boi e sidon tapu skoro nownow, den alamala de ini a Suribet libi bijna. Fa yu si a tori dati gi wan kondre leki Sranan, wan 17e rijkste land, tak' un e si kans fu goko so verdwaal? Het is hetzelfde probleem van democraat, toch? Je mag doen wat je wil en je mag zeggen wat je wil, toch? Ini a kondre, toch? Yu abi wan regering. Èn a regering mus sorgu taki, luku, den man taki tabakswet, yu no mag smoko disi èn dati. Suma e tyari a tabaks kon ini a kondre? Efu yu no tyari en kon, den sma no o feni en smoko, toch? Suma na den man san e gi den man den vergunning fu tyari den betkantoor nanga den betsani kon opo den betsani? Na den man san e tiri. Èn na den man dati e sorgu tak' den man e abi a sani. Luku a internet gebeuren ook tu, yu kan beperk bepaalde site tak' yu no mag gebruik en ini a kondre, toch? Luku den Arabier kondre. Bepaalde sani leki YouTube so, yu no mag gebruik ini den man kondre, kande sex site, Google. Ala den sani dati den man disi mus manage a sani tak' ei, te yu leki wan bigisma wani go tapu wan sex site, yu mus abi wan bepaalde code, yu mus schrijf yu in, kon un taki bijvoorbeeld, mi no sabi pe, of na tas, mi no sabi of sani tak' ei, yu abi wan bepaalde code èn yu de ingeschreven, den sabi tak' ei, na yu wawan kan go luku seksfilm of nanga den. Ma nownow dyaso efu yu abi wan telefoon, yu abi internet, yu e druk gewoon Pornhub. Ala sortu sani e opo, piri bele sani. Dus ala den sani dati e pori a gemeenschap kba. Den man e tyari a Suribet kon, den man e tyari lotto. Ma den man no e manage a sani. Den man e fringi a sani gewoon gi a samenleving gewoon. Na leki te yu abi wan dagu toch, yu abi wan pitbull. Dan yu no e keti a dagu fu yu, yu no e meki omrastering. Yu e kweki yu dagu gewoon, yu e libi en meki a nyan suma a wani. Na precies so den man libi a goko sani ini a kondre. Èn a sani de aantrekkelijk. Efu yu si wan tra man plei nanga wan 10 kolu, dan a man wini 1 miljoen, yu o abi a denki tak' ei, yu kan wini a 1 miljoen tu. Ma a no yu wawan de ini a kondre, yu abi bijna 600, 700.000 ini a kondre. Ala den sma dati no man wini. So yu mus si yusrefi leki wan fu den sma ini a groep san winsi yu plei nanga 20 miljoen, efu yu no abi a kan, a koloku fu wini, of yu no doro na a pisi fu a sani fu yu kan wini en, yu no o wini en. Dus dati, a no a sma keus. Ma a sma e teki wan kans. A sani dati a no keus, teki wan kans nanga wan keus a no a srefi sani. Luku, fa yu de dya, yu wani ogri fu yusrefi? No wan sma ini grontapu dya no o taigi mi tak' a e winsi ogri gi ensrefi. Ala sma e winsi bun gi ensrefi tak' ei, mi wani abi en bun, mi wani du disi. Dus yu no kan taki na a sma keus fu tan ini armoede. Want efu a man ben man puru ensrefi ini a situatie san a ben de, noiti a bo de so. A no bo de tak' a man e pina. Dus Cedric van Samson, a man, mi no sabi efu a man e denki fosi a man e meki den uitspraak. Ma kande fa a man don so, na a man srefi meki a keus. Want mi no denki na a man srefi meki a keus tak' a don so. Mi denki tak' a man kon so don. Èn tak' a man ben kan denki pikinso tak' ei, winsi mi don, den man taki aksi a no lasi pasi. Te yu no sabi wan sani, dan yu mus aksi sma. Dan sma o leri yu, want yu no gebore ini grontapu fu sabi ala sani. Leki fa mi de ya, mi no sabi ala sani. Te wan sani mi no sabi, dan yu e aksi wan sma. Dus efu a man no sabi bepaalde sani, a no mus de wan syen gi en tak' a e go aksi, want aksi a no lasi pasi. Ma kande na a man srefi meki a keus tak' mi e tan so don. Dus winsi mi no sabi, mi no wani sabi. Dus a no wan keus tak' den sma e libi ini armoede. A armoede de sensi di yu gebore ini grontapu. Kan fosi yu gebore srefi, noiti a libi makkelijk. Kande fosi yu o bigin nanga vriendin, a p'pa e ligeri, yu e boro boro, te a frow kon de nanga bere, kande un trow, a pikin e kon, dan a toso so, un e lon e gwe, a datra sani e tranga, te leki un meki a pikin, un e feti nanga en, un e gi en papa, un e gi en melk, te a kon bigi, wi e sorgu en, wi e tyari en waka, wi e leri en. A sani e tranga altijd. Te leki yu kon bigi, daarom mi e wraki te mi e si sma e go kiri densrefi. So furu moiti di vanaf di bigin den meki nanga yu, te leki yu kon bigi, dan kande wan frow libi, of kande yu no abi sani fu nyan wan dei, dan yu e go kiri yusrefi. Dus mi feni tak' a libi altijd tranga. Èn moiti altijd yu o abi fu tan meki, altijd yu o abi fu offer fu kan feni wan sani of fu kan nyan wan sani ini a libi dyaso. Dati tru, ma son leisi na sma e poti yu ini a situasi, want leki fa Cedric meki a uitspraak, armoede is een keuze, dan kon poti en na a regering fasi. A regering meki a keuze fu poti a volk ini armoede. Winsi sortu regering, vorige regering, a huidige regering, feni e bosyo. Want un sabi omeni gudu un abi, omeni langa un e taki about a sani. Dan na wan keuze fu a regering fu a kondre de ini a situasi pe a de nownow de, sedert a onafhankelijkheid. Na wan keuze san a regering meki fu libi a kondre ini a armoede. Ya, na wan keuze san den man meki, omdat leki fa yu dyaso, efu yu feni bun furu moni, yu o go wroko ete. Yu no go wroko moro toch. Èn na dati e psa, te den man disi go, den man si bun furu moni, belasting e pai, ala sortu sani, multinational e kon, den man e pai royalty nanga belasting, den man e si bun furu moni, den man e denki, aha, un de kba. Dan den man no e denki moro gi a kondre taki, ei, er zijn mensen daar die niets hebben, er zijn mensen daar voor wie we mogelijkheden moeten creëren, zodat zij ook naar boven kunnen klimmen. A no taki den man o kon gudu leki Sarju, ma taki den man o abi wan oso, den man o abi wan bun pasi, den man o abi bun internet, nanga den sani dati. Èn di mi taki a sani fu internet, kon bigin go na Telesur. Telesur, mi o bigin warskow Telesur nownow vanuit mi sei, taki mi abi mi Digicel simkaart kba, èn mi o bigin gi den sma fu mi of den klant fu mi san mi abi, san mi e drai mi business, mi Digicel nummer. Omdat Telesur e duperi sma. Den man e seri wan bepaalde data gi yu, someni MB per 3 dagen. Efu a internet fu yu kba ini 3 dei, a libi kande 100 MB, den man e teki en. Terwijl Digicel a no de so. Den man, a dala, a moni de, te yu e bai wan beltegoed, kon taki 100 SRD, dan den man ben seti en om gi yu omeni US dollar yu abi, kande a ben de kon taki 2 US dollar of één zoveel US dollar. Dan a moni fu yu ben de waardevast, waardoor yu ben kan bel. A no taki winsi a koers kren, èn winsi a koers kren of san, a moni fu yu e tan waardevast. Nownow san den man du, den man drai a sani kon na SRD. Den man go implementeri wan systeem san den man srefi no denki taki, ei, san un e du? Nownow de, soms yu no e man bel nanga Telesur. Èn a internet sani fu den man, den man mus stop nanga en taki den man e fufuru sma MB. Want efu mi bai a MB, a de na fu mi, efu mi no gebruik en, taki kba, te mi activeri wan tra dataplan, mi mus man gebruik en door. Èn efu Digicel ben abi wan bun service, internet service, of fu bel ini a kondre, so wan yuru mi ben stap over. Mi sabi san yu e taki drape. Èn wi o taki about den sani san eigenlijk e leiden kon miti a armoede. Geen goede gezondheidszorg. Wi e taki about skoro, all time low. Wi e taki about, leki fa yu taki en, di sigaret. Omdat den man e ini accijns tapu sigaret nanga alcohol, den sani e kon bogobogo na ini, zelfs smokkel. A systeem srefi fu a regering, den man no e stel prioriteit in tijden van crisis. Yu de eens nanga mi about dat? Ya, den man e stel prioriteit soso te a de ini voordeel fu den man. Luku, den man e taki den man o opo den prijzen gefaseerd, toch? Ma yu o opo den prijs. Dus den sma mus sabi taki den man o opo den prijs. Winsi den man o kon taigi yu, ya, we gaan het niet direct bam zoveel zetten en zo. Den man o opo den prijs. Stapvoet, den man o doro dape. A probleem fu a alcohol ini a kondre, den man e ini moni belasting. A e go de bun toch, want den man, ala dei yu e yere sma e meki bigi aanrijding na door gebruik fu alcohol. Ma den man no wani legalize a marijuana. Ma noiti ete mi yere wan man smoko marijuana, dan a man go rij go meki wan aanrijding. Ma den man e dringi sopi, ma sopi de a wenkri yu e bai legaal toch. Dus kande den man si taki, ei, furu pinasma e prani marijuana, den man e handel ini a marijuana, dus di wi o legaliseri a sani, den man o meki moni, den man o kon tapu a level san un de. Dus den man no mus man kon tapu a level san un de. Dan den man o meki dati a sigaret wreed moro a marijuana. Eigenlijk a sigaret no man gebruik srefi. A abi wan stof ini en, nicotine, a e kiri sma. Ma marijuana, terwijl a marijuana e yepi epilepsie, mi no taki sma mus go smoko. Ma suma wani gebruik en sani, efu a sani no de negatief gi a sma? Sanede meki a no man gebruik en? Sanede meki yu e bied a sma a wan san de negatief taki a kan gebruik en? Dan yu mus si taki wan sani no bun. Den man e stel prioriteit soso san de ini den man voordeel. Luku, den man disi kon sidon toch. Den man no e denki taki den man meki wan wet, bijvoorbeeld, kon teki wan voorbeeld taki houtkap. Of taki goudwinning. Bronsi abi omen poclain, bijna 30 poclain e diki gowtu toch. Den man no meki wan wet taki, ei, yu no mag go koti wan bon suma puru a wan presi. Den man no meki den wet dati, omdat a no e kon ini den man voordeel. Sabi sortu wet den man o meki, te a kon ini a volk nadeel. Dan den man o meki a wet dati, dan a wet o gebruik soso gi yu. Dus winsi wan guduman pikin, sma san abi a kapitaal pikin du so wan soortgelijk sani, den no strafu en. Luku a man san mishandel a boi tra dei. Den man RBT kisi a man, den tyari gwe, den naki naki en even, sweri sweri en fesi, den lusu a man kon poti a doro. Terwijl efu na mi, toch? Efu na mi du wan so wan sani, na kande mun yari mi e sroto. Ma yu sabi a case fu a barber ete, Basement Barbershop, a man san den man ben go tyokro toch, den man fu sani ben go tyokro. Ala mi aksi srefi taki, ma dan sanede RBT no go teki den ogriman dati sa go tyokro a man? Na sem situatie toch. Ya, na sem situatie, sanede meki den man no go teki en? Suma abi, den man e wroko nanga lijn. Dus na mi man, dus un no bruya man. Dus na so den man e wroko ini a kondre dyaso. Omen man e du wantu fromu sani ini a kondre dya yere. Ma skowtu no e go teki den man, skowtu na bel, den man e bel taki, ei, suma? O, na boi fu Tyan. Oké, no span, wi o seti en. Daarom mi e verwonder mi fa den man kisi a boi fu a VP. Dus VP taki a man sortu en eigi boi, a man taki a man seni den skowtu go teki a man, want a man du omen sortu sani nanga a man. Ai, kande a boi dati altijd mi yere taki a weri a man skin. Dus kande a man srefi ben bigin fuga taki a boi disi kon sroto en even, meki a rosi mi even, want a e creëer wan lo probleem gi mi. Ma a o lusu dadelijk. Ma vergeleken nanga Pres, Pres luku a boi Feliciano, a man taki no, yu no man tan dya moro, yu e gi mi probleem. Gwe na Miami. Bronsi ben kan seni a boi fu en gwe tu toch. Ya, ma yu sabi Bronsi, Bronsi na wan man san yu kan gebruik. Ma Tyan niet. Yu no si fa den man e gebruik a man nownow. A man e tyari nen taki a man na VP, a man e ligeri heri dei, ala sei a man e waka, ai VP, ai kownu. Ma a wroko san a man mus du leki VP srefi, a man srefi no e ferstan en. Ai, a man no e ferstan a wroko san. Want a man e aksi densrefi, boi, san a man dya du ini den 3 yari, want a man e taki go, a man e taki go. Ferstan a wroko san a man e du. A man no ferstan a posisi san den man gi a man ook tu. Omdat a man no e ferstan a posisi, a man no e ferstan a wroko san a man e du, den man e gebruik a man. Omdat noso noiti a man bo meki wan uitspraak taki, ai, minister van Financiën maakt geen middelen vrij. Yu na voorzitter fu RVM. Na yu e krutu nanga den man, na yu mus teken fu den man puru wan moni. Toch? Dan fa yu kan taki a man no e puru moni gi yu ministerie? Lasi den man fala a man an baka, dan a man taki a minister fu Sociale Zaken o tron minister fu Toerisme, leki a man e bepaal. Dus, want un sabi taki na president e vervang, e bepaal suma e tron minister pe. Ma a man kon taki leki a man na man fu sani. Omdat a man no e ferstan a wroko san a man e du, a man no e begrijp en. Soms un mus luku a man, soms mi e sari a man ook tu yere. Omdat mi e si taki boi, a man disi no e ferstan sani helemaal, yongu. In plaats fu a man libi a sani, a man wani tan na sani, omdat a man lobi a nen, a man lobi a bari nen. Ma a man no e ferstan a wroko san a man e du. A man na bachelor, fu wan bachelor, wan man sa du bachelor e go na en master nownow de. Kan yu meer verwachten toch, den simpel sani leki den wan disi, man leisi en puru. Den sani dati, a man na bachelor toch? Mi de zeker efu mi nanga a man sidon dya, mi e gi a man wan wiskunde som. Kan taigi a man x maal x. Kande a o go aksi sma efu mi taki a disi, ma kande mi e gi en wan wiskunde som. A man e sidon dya heri dei, a man no man meki en. A man no skoro a skoro dati. Den papira dati a kan taki a man bai en of den gi a man en gewoon. Ma a man no skoro. Efu a man ben skoro, a man bo sabi bepaalde sani. Dan wi o taki a tori fu India. Un kisi wan, ma fu wan kondre boi, wi e kisi san gratis dya yere. A no pikin so gratis. Noiti mi si, ei, dus mi no si kondre de so bereid fu gi wan tra man san gratis so. Ma yu e gi sma san gratis so tu. San yu srefi abi fanowdu. Yere, mi e yepi sma, mi e yepi furu sma, omdat sma yepi mi indertijd. Ma yu no kan yepi wan sma fu de afhankelijk fu yu. Èn dati mi leri owktu, mi abi wan man san ben luku mi altijd leki mi p'pa. A man na mi p'pa. A man luku mi leki mi p'pa. Èn a man leri mi wan dei taki: Tommy, de appel valt niet van de hemel. Dan mi go na oso, dan mi e denki a tori taki san a man disi taigi mi, yongu. No bigi taki a man gi mi. Dan naarmate mi e gro, dan a man leri mi taki, ei, opo yu anu gi wan sma, a no wan model fu libi. Suku, te yu abi wan probleem, luku fa yu o losi en op yusrefi. Èn a man, èn mi de a man dankbaar fu a fasi fa a man kweki mi. A man no kweki mi tron wan bedelaar. A man kweki mi, leri mi taki, ei, te yu e kon bigi, mi na yu p'pa, ma mi no man tan luku fu altijd yu mus bepaalde sani. Yu mus leri go genereri yu sani. Yu mus leri kon fa yu mus kon na wan sani. Yu no man tan begi ala dei. Dus a sani dati na wan sani san un mus leri a samenleving owktu. Toch, na wan sani san un mus leri den donman san go sidon dape. Na wan sani san un mus leri Santokhi. Taki go opo yu anu, luku, Holland abi a moni, yere. Luku omeni moni Amerika spen ini a oorlog fu Oekraïne. A moni bijna 1 biljoen. A moni dati kande moro leki now san mi e taki dya na omeni ten geleden. A moni dati toch, Amerika abi en. Efu den man e spen jaarlijks 300, bijna 500 miljard gi a legre fu den man. Dan san na wan 4 miljard schuld san Sranan? Den man abi a moni, den man kan opo a moni, dan den man langa en gi yu taki, ei, yere Sranan, mi wani yepi yu. San yu o du nanga a moni? Un abi, di yu o gi a moni, san yu o du nanga a moni? Yu kan go leni moni fu go pai paiman. Dus a bedelcultuur, a begi-begi sani, go aksi. Yu no kan go aksi wan man ala yuru wan sani. Yu kan go aksi a man taki, yere brada, mi wani opo wan worsttent. Yu kan leni mi wan 20.000 fu mi start nanga business. Baka someni someni, luku dyaso, disi na mi plan. Èn mi o verdien, dan mi kan pai yu baka. A man kan taki, ei, mi lobi a deal, mi lobi a sani fu yu san yu o du, luku dya, yu kan teki a moni. Ma yu no kan go aksi wan moni gewoon fu yu nyan. A no wroko. Èn den dresi san un kisi, a donatie. Suma e vertrouw Ramadhin? No wan man, mi no e vertrouw en, èn mi wani taigi a Sranan samenleving, fosi un go so fara, taki meki den stop gebruik bepaalde sani ini a samenleving. Den sani leki Coca-Cola, den energiedranken, winsi a de ini a wenkri, a no yu a de ini a wenkri gi. Soft. Den sani dati no abi no wan voedingsstoffen ini den. Na den sani dati e meki yu e siki, den sani san yu e nyan. A den sani dati e meki yu e siki furu. Èn te yu e siki, dan yu e go na datra, dan den man e gi yu wan lo chemisch sani. Terwijl efu yu ben bori wan bita dringi, a ben bun moro wan Calpol. Ma yu no e warderi a bita, yu wani dringi Calpol, want yu e vertrouw, omdat na wetiman meki a sani. Na den sem grunwiwiri dyaso den man e piki, nanga den bumbas, den man e go verwerken ini laboratorium, nanga omeni dosis den man e gi wan sma, poti drugs ini den sani, den man e gi yu e dringi, pijnstiller nanga wan lo sani. Èn a Sranan samenleving, un bigin check a gezondheid fu unu. Un bigin beweeg moro, un mus nyan bun sani. Un no mus nyan den chemisch sani, verpak kuku, bleki en zware. Un mus nyan gruntu, un mus nyan fisi, un mus nyan busmeti, un mus nyan sani san a natuur srefi creëer, ma den verwerk sani. Na den sani dati e meki un e siki constant. Èn mi, oké, mi no taki noiti mi go na datra, ma mi no e go na datra. Kan taki bijna mi no e go na datra. Di mi o go na datra, san datra o du? Datra no e dresi sma. Datra e ondersteun yu, nanga datra e gi yu wan booster. Pe yu skin kon swaki even, den man e ondersteun yu nanga bepaalde sani. Taki den man e gi yu pikin brudu, ma a wiri san yu kan dringi dyaso tu, fu kisi brudu tu toch. Dus datra no e yepi sma taki ai, datra na Gado. Noso sma no bo go e dede ini den ati-oso toch. Datra e ondersteun yu fu gi yu wan booster, kande yu skin swaki, den man gi yu wan pikin drugsmiddel nanga cafeïne ini sei. Terwijl yu kan dringi wan te of wan citroengras fu ben kan kisi a booster dati. Ma yu lobi a datra oso, heri dei yu e go meki verzekeringskaart. A sani dati no man verzeker yu fu a skin fu yu san yu abi. A verzekering fu yu na te yu e go a wenkri fu yu stop luku taki a cola no bun gi yu, fu yu stop luku taki a sopi no bun gi yu skin, fu yu stop luku taki, ei, den furu tablet san yu e go dringi dape na drugs den man moksi kon na wan. Den sani dati no man yepi yu. A bloeddruk fu yu, stop nyan furu fatu sani fu stop den ader fu yu. Tak' a bloeddruk fu yu e hei constant. Heri dei yu e wani nyan patat nanga mayonaise, furu pindasaus nanga sani. Yu mus nyan pikinso, yu mus luku a voedingspatroon fu yu. Èn dati a samenleving mus bigin du. Fosi Ramadan tyari den dresi kon. Want zodanig tak' yu meki a skin fu yu weerbaar gi siki. Tak' yu no go teki den dresi, tak' yu no e go na datra constant, want den man o gi yu den dresi, den man o spoiti yu. A pisten san yu o siki kba, yu no abi uitweg moro. Te yu de na ati-oso, den man o poti a sani gi yu leki infuus. Den man o dyuku yu wan spoiti, den man o gi yu a tablet yu dringi. Den dresi dati, a wereldorganisatie srefi no fertrow den man. Ramadan e go, suma o gi yu sani now gratis ini a grontapu dya? Suma? Yu mus luku en ini yu oso srefi. Tak' yu mama e gi yu wan preti yu nyan. Ma yu mus abi wan tegenwaarde gi a oso. Yu mus man sibi oso, yu mus man harki, yu no kan sidon dape. Dan yu e nyan nomo, yu e nyan nomo. Yu no e wasi fati, yu no e harki, yu no e sibi oso. Efu yu kon bigi kba, yu mama o bigin taigi yu tak' opo go suku wan job. Meki yu draag wan steentje bij ini a onderhoud fu a oso. Neks no de gratis ini a grontapu dya. Srefi a son san e saka kon srefi, yu mus offer fu go snapu tapu en fu kan kisi en. Srefi a alen san yu fadon srefi, na Gado e gi en, ma yu mus offer fu poti wan beki of wan diri ten fu fanga a watra. Dus, we krijgen het gratis is een leugen. Un no bribi ini den sani dati. Den man disi e lei. Èn den man disi, yu sabi san den man wani? Yu sabi san den man wani? Den man wani meki, efu den man ben sabi wan koni tak' ala den sma san de ini a kondre dyaso now froisi gwe. Go na wan tra kondre, dan a kondre tan leigi, dan san den man o teki Kuban, Haitian kon, man o teki sma uit India fu kon wroko, dan den man e tron majesteit, kownu. Dan den man sidon a loktu sei dape, dan den man abi ala glori. Want den sma san dape no abi zeggenschap de. Daarom meki den man e druk den sma ini a kondre so. Den sma ini a kondre srefi mus sabi, den no mus go ando ando. Efu wan basi e wroko, yu si tak' yu no man nyan moro, go na tapusei go tan wan sei liba. Dan yu prani wan gron, dan yu nyan den fisi. Te a kon bun baka, efu yu no man fight a sistema a foto ya, te a kon bun baka, dan yu kon a foto baka. Yu no verplicht fu tan wroko ini a wenkri dape, want yu no e kon uit. Over gezondheidszorg. Wan sani san wi e misi na standaard, jaren kba na wan programma preventieve zorg. Fu voorkom tak' sma kon siki. A systeem dati no de dya. Sof e de, luku, den man e go na omeni kondre. Kon taki China, kon teki China. Ala mamanten den Sineisi e go beweeg. Den man e dringi wan te. Yu no e feni cola ini wenkri. Wet de fan tak' disi na zoutgehalte, disi na suikergehalte. Tumsi furu sowtu sani nanga sukru sani no mag gebruik. Den man e luku a gezondheid drape. Omdat efu yu burger, als je minder zieke burgers hebt, geef je ook minder uit aan de gezondheidszorg. Dan yu kan poti a moni na wan tra sei. Na wan sani san wi e misi ini a kondre dya, wan tropisch kondre nanga omeni sortu geneeskrachtige kruiden. Dan so furu dresi dya wi e gebruik, yongu. Te yu go na apotheek yu mus si den saka san den sma e kisi, yongu. Ya, voorkomen is beter dan genezen. Fu voorkom a sani, luku efu yu go na Fransei dyaso, dan yu tesi wan soft dape. Yu si tak' a smaak fu a soft dape de anders moro leki a soft fu dyaso. Yu mus luku, Fransei dape srefi, den wenkri no e opo ongecontroleerd. Supermarket e opo 8 yuru te nanga 12 yuru mindri dei. A e tapu, te nanga 4 yuru bakadina a e opo, te nanga 8 yuru a neti a e tapu. Den wenkri san yu si e krosi nanga den sani dati e opo 4 yuru bakadina te nanga 9 yuru a neti. Yu si tak' den man e controle a systeem. A no de Wild West leki dyaso tak' yu e opo vanaf 7 yuru mamanten te 7 yuru mamanten baka. Constant doordraaien. Daarom meki yu si a verkeer fu unu ook tu altijd file, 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 file. Omdat fruku mamanten 7 yuru te nanga 8 yuru, wan heri masa e wani kmopo a Wanica go na Paramaribo. 3 yuru te nanga 5 yuru baka na a sem masa e wani kon baka. Daarom yu e si opstopping na den presi. Èn a volk fu unu dyaso, efu a regering san mus teach unu tak' e yere no, Coca-Cola mi no wani, of mi no wani soft, un dringi stroop èn un gebruik minder energiedrank, of no tyari a energiedrank kon srefi. Te yu no tyari en kon, den sma no o gebruik en. Omdat a moment san yu tyari en kon kba, a sani kan trek a sma aan. A moment san den taki ai, e boost your energy for the whole night. A man e denki, ei, mi wani party vanaf 8 yuru go miti musudei mamanten, dan a man o go dringi a energiedrank. Ma yu no e taigi a man a gevolgen fu a sani dati, tak' a man kan kisi hartstilstand nanga den sani dati. Den man no e taigi un. Dus dati mus kon, un mus sori den sma go nyan pikinso moro gezond. Èn un mus faciliteer den sma ook tu tak' yere no. Luku, mi no sabi efu den pikin e kemo moro na skoro. Fosi kemo ben de wan vak. Tak' yu ben go du lichamelijke opvoeding. Ben de wan vak vanaf lagere school te leki technische school, yu si tak' a ben de, ma nownow mi si tak' a sani dati srefi a no de moro. Nownow na video game nanga den sani dati na a sport nownow. Èn dati a skin e kon minder in beweging, waardoor yu e creëer ongezonde pikin. Den seri bami, fatu bami na skoro, lumpia met vet, alles saus. Den pikin e nyan, yu no e si tak' den seri bakba, of den seri ijsappel, of den seri wan sortu froktu. Terwijl un lai froktu dya, of kronto watra, yu e gi den pikin soft nomo, trail, ala sortu chemisch sani. Mi bedoel, tapu den bedrijf. Of yu e bidi a bedrijf tak' e yere no, yu no meki soft moro, ma yu meki kronto watra nanga publicitair sap of san. Ma yu no e tapu a bedrijf, ma yu e drai a bedrijf fu yu kon ini gezonde voeding. Den sani dati den man kan du ook tu, ma omdat den man e luku soso a moni, a moni, a moni, a moni, a moni. Daarom meki yu si den sani disi e psa, yu e creëer ongezond sma fu man go na datra ala yuru. Èn a farmaceutische industrie e seri dresi, e seri dresi, den man e bidi yu wan lo moni. Na so a corona tu, den man e bidi den man wan bepaalde moni fu omeni procent fu den sma fu yu teki spoiti. Na seri den man e seri un gi a dede. No, na, mi de helemaal eens nanga yu tapu a gebied dati, ma te yu wani nyan gezond ini a kondre dya. Wan bakba diri dya moro ini Holland. Yu e snapu a pisi tori dati. Of wan import. A product san yu e importeer bunkopu moro a product san yu e puru dya ten lande. Omeni yu e bai wan busu knepa nownow de. Wan simpel sani gi san sma no du niks. Wan manya, omeni wan manya, omeni wan pomeraak, omeni den sani san eigenlijk natuur e gi den man, ma den man e wani seri en leki na gowtu. Oké, yu no mus blame den man tapu a pisi dati, omdat den man san e importeer sani, den man na kapitalist, den man abi furu kapitaal. Èn te den man importeer, kon un taki, kon un neem wan voorbeeld fu kip. Den man e importeer, kon un taki 10.000 of 20.000 kip, toch? Hele kip. Fu seri dyaso. Dan yu abi kande Jainat fu, un kari voorbeeld kon wan nere, kande Ikram fu, kon un taki Saramaka. A man e kweki fowru, kande a man e kweki 20 fowru. A man e lever, kon un taki, 1000 kip per maand. Dan a man mus overleef ook tu. Waardoor a man o stel a prijs fu en zodanig tak' te a man seri a kip fu en, want na business dati a man e du, a man kan go a wenkri, a man kan bai alesi nanga sowtu nanga Maggi. Ma terwijl a man san abi a groot kapitaal, a man no e span, a man e sidon nanga en futu, a man tyari den 10.000 kip kon, of 20.000 kip kon. Winsi a man o meki 1 golu na wan kip, dan toch a man o abi 20.000 ini a mun. Èn a man no e span, a man e sidon wakti, winsi yu wani bai en over 3 maanden of over 5 maanden. Hij heeft geld. Dus daarom meki den importgoederen e bunkopu moro den product fu binnenland. Omdat a product fu binnenland, a sma mus man seri en fu overleef. A mus man seri en fu compete nanga den dagelijkse prijzen. Want a man no kon seri a bakba fu en ini SRD 10. Dati a man go ini a wenkri nanga ini SRD, dan a man bai wan hals. Dus dati un mus de eerlijk nanga unsrefi. Tak' na a systeem fa den man e seti a sani, e meki yu e si tak' den importgoederen e bunkopu moro den product fu binnenland. Ma no dati wani taki un no man nyan gezond. Un man nyan gezond, yu mus luku fa yu e prati a budget fu yu san yu abi. Omdat winsi yu abi wan 100 golu, dan yu mus nyan fu a 100 golu. Yu no o bai wan bleki biri nanga tu brede. Yu o bai wan, kon un taki yu o bai wan warme fesku, kon un taki 50 SRD. Dan yu bai 1 kilo alesi. Dan yu e luku fa yu o drai wan nanga Maggi wan leisi wan dei, bakadina, yu e drai of yu o sowsu a man, dan yu o nyan brede nanga en. Dus yu mus luku fa yu e prati a budget fu yu tu, èn yu mus libi fu san yu abi. Yu no mus wani go a McDonald, dan yu no abi a moni. Yu mus go a wowoyo, dan yu bai wan hele kip, dan yu kapkapu en, dan yu poti en kande ini a ijskast, dan yu poti en ini buurvrouw kasi, meki buurvrouw hori en gi yu ini wan pikin emre. Dan ala dei fu a hele kip yu kan prati en ini feifi deel. Dan ala dei yu kan drai en nanga kousenband. Te a langa yu feni wan moni, yu feni wan bruine bonen of wan gele erwten. Yu e drai en, dus yu mus luku fa yu o overleef, fa yu o nyan ini den dei. A no te yu abi wan moni blam dan yu wani nyan en kba ini wan dei. Si, den sani dya no e stimuleri fu yu abi wan vrouw, fu yu abi wan vriendin of fu yu go start wan relatie, want mi e te wan go uit, mi e te wan abi leuk sani. A sani e moeilijk, den man o luku yu budget van taki, omeni yu e verdien, 6000. Fa yu o tyari mi go uit, fa yu o tyari mi go a McDonald's, winsi tu leisi ini wan mun. Yu sabi fa. Ma oplossing kon de, un si wan lo sani e psa, kroipoeder, Anti Kroi. Fa den tori dati, fa yu e si a libi ini a gemeenschap srefi, want a abi wan relatie de so sani na gemeenschappelijk sani, kroi poeder, ala sortu type sani dati. Fa yu e si den sortu sani dati? Den sani dati na yorka sani. Kroi poeder, den sani dati na yorka sani. Luku te den sma, son sma den e cremeri den sma, toch, den e bron den sma. Dan den sma e dede, a sani abi wan sortu spirituele kracht. Dan a poeder dati, yu mus luku dan den sma san abi den sma famiri, dan den e teki pikinso fu a poeder dati tyari gwe. Dan den kan du wan lo sortu sani, kan wisi sma nanga en. Èn na den sortu sani dati den man o teki gi fu go vernietig sma libi. Omdat fa yu o go controle wan libisma? Ala libisma abi wan hersen. Gado gi en wan ede. Fa yu o controle wan heri libisma? Yu no mus wani controle wan tra sma, na wisi. Efu wan frow lobi, of a frow no lobi, na a frow e bepaal, of na yu e bepaal taki yu o lobi a frow dati, of omeni frow lobi yu. Na den frow e bepaal. Yu kan de nanga tu dri frow efu den frow lobi. Ma yu no mus wani gebruik den taki den frow a no uit den wil den de nanga yu, dan liefde no de dape. Ma den sani dati na zwarte kracht sani, mi no e deal nanga den sani dati. Ma fu abi wan vriendin taki sani kon diri, frow e stel eisen. Efu wan frow wani kon de nanga yu fu san yu kan du gi en, dan a frow dati no e suku wan man, a e suku wan kostenwinner, a e suku wan sma san kan pai san a abi fanowdu gi en, a no yu a abi fanowdu. Want a moment san yu kan bai wan fiets gi en, dan a feni wan man san kan bai wan Mercedes Benz gi en of wan Bugatti, dan a o go nanga a man dati. Ma wan frow san lobi yu taki a wani seti wan libi nanga yu, dan a no o luku now taki san yu abi of san yu kan du gi en. A o luku san un kan du samen om vooruit te komen of un de tapu wan level kba fu go tapu wan moro hei schaal. Dus yu no mus neem bepaalde frow kwalijk taki den taki so. Den sori direct a innerlijke aard fu den taki, ei, mi no e suku wan man. Mi e suku wan kostenwinner, mi e suku wan sma san kan pai gi den moi moi sani san mi lobi. Èn den man de, kande wan man seri en drugs, abi en moni, of kande wan ondernemer de, a man wani pai. Dan ga je met zo'n man, dan rij je wel in een Mercedes Benz of zo, dan yu no mus luku mi san e waka, of rij wan baisigri of san rij wan brom. Mi no man offer yu kande koffieebox ala wiki. Dus yu no, mi no e neem a frow kwalijk. Juist mi e breiti taki, oké, a frow disi e taigi mi taki, ei, disi na mi, efu yu si taki wan sani e kisi faya, yu no o go hori en nanga anu toch. Ya, ma efu yu no e si taki a sani e faya, bai go hori en, dan yu bron. Dan o moro hati. Thomas, un taki wan moi pisi tori. Èn mi breiti fu taki yu kon baka ini a programma, taki un abi baka. Kijkers, disi ben de Kulturu TV nanga Thomas Maes. Wi e si yu baka wan tra leisi na 17e rijkste land fu a grontapu, Suriname. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Taigi Sofia, Flora kon miti mi weer. Bronsi Albina, te na ini a stuwmeer. Dape yu e si san na beautiful. Dape yu e si san na wonderful. Nickerie, Coronie, kon miti Saramacca. Matareti doti, kon miti Patamacca. Dape yu e go si san na beautiful. Dape yu e go si san e. Waar ik me thuis voel. Okangi mato, te un kba plei doel. Ya wi e go stuka fu kan bereik doel. Ma wi e kon baka Sranan. De voorbereid bun, unsrefi e firi en, a libi e eisi un. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Fu kon baka Sranan. mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar wi du wantu onheilig sani. Zo pijnig man, maar de edeman e veilig sani. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen, man. Yeah. Hou me bij de hand, kon feti baka. Den wan na tra sei wan kon yesi baka. Un begi papa, un yesi mama, want na wan si a faya leti baka. Sranan mus shine, wan sweti baka. Begi Gado fu knapu a un fesi en baka. Èn wi si fara, ma yu abi a swaki. Tan hori a lobi ini yu ati. Voor je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Mi e bigin taigi un te mi dede mi wani prani Sranan. Kande now mi e libi langa mi tan ini Sranan. Dati meki mi e bigin spari now kon miti a dei fu mi grebi. Fu wan pikin sani fu den pikin fu mi kan nyan. Èn den wan san de na Europa omeni yari e tan. Ma firi densrefi leki wan dyadya Srananman. Un no hori noti lo, un tan bribi ini unsrefi. Un na den weti Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan.